Boleh tak kita nak jadi macam Indonesia yang semua boleh tak kita nak jadi macam Indonesia yang semua akan terus bercakap bahasa Indonesia? Jawapan dia tak boleh. Kita takkan boleh buat rakyat kita semua ni bercakap bahasa Melayu. Saya cakap memang tak boleh. Sebab negara kita dibina atas dasar integrasi. Indonesia dibina atas dasar asimilasi. Bermakna siapa yang bukan orang Indonesia, kan, yang tak boleh bercakap bahasa Indonesia, mereka dipaksa. Sebab itu kalau kita lihat muka Jawa tapi nama Cina. Nama Cina. Tapi kalau kita di Malaysia integrasi, kamu boleh terus amalkan apa fahaman kamu, kamu boleh terus bercakap dalam bahasa kamu. Kerana itu kita ada perbezaan itu, dan itu pandangan saya. Boleh tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam The Pakcik Channel. Untuk hari ini kita ingin membicarakan berkenaan dengan ada satulah yang baru dikeluarkan oleh satu orang ni, orang Malaysia sendiri. Tapi kita tahulah yang influencers ini dari segi bahasanya, penggunaan bahasa kosakata bahasa Melayunya sangat bijak. Sangat bagus, sangat mendalam, sangat tersurat, sangat tersirat. Sampaikan kita pun susah untuk faham apa yang dimaksudkan, gitu ya. Lagi satu ini dikatakan beginilah, orang Indonesia itu ataupun orang daripada luar Indonesia untuk ke Indonesia itu dipaksa, ataupun orang Indonesia itu sendiri dipaksa untuk menggunakan bahasa Indonesia. Sampaikan orang Melayu, orang Malaysia, orang Melayu tidak susah untuk follow ataupun mengikuti orang Indonesia, kerana katanya Malaysia menggunakan integrasi, manakala Indonesia menggunakan asimilasi. Nah, gimana dia? Okey, sejujurnya lah yang kita sendirilah, ini bukan pendapat tapi berdasarkan sejarah bahasa Indonesia itu sendiri. Okey, ini kita guna bahasa yang bisa semua faham, guys. Orang Malaysia boleh faham, orang Indonesia insyaAllah bisa faham juga, kan. Okey. Berkenaan dengan apa yang dia ngomong tadi, kan, kita tahu kalau ayat terpaksa itu bunyinya macam lain, guys, tapi dia lebih kepada kepenggunaan supaya orang semua bisa menyatukan dalam satu bahasa. Kerana kita faham Indonesia mempunyai 800 etnik. 800 etnik, budaya, bahasa terlalu banyak, guys. Jadinya contohlah, kan, kenapa dulunya lah kalau okey, Melayu itu daerah yang kecil. Kalau digunakan bahasa Melayu sebagai bahasa utama, akan ramai orang mengamuk. Orang marah lah. Marah disebabkan itu hanyalah segelintir bahasa. Jadi kenapa tidak untuk jadikan satu bahasa, Bhinneka Tunggal Ika, iaitu satu bahasa, iaitu bahasa Indonesia. Bukan kerana terpaksa, bukan dipaksa, tapi supaya satu Indonesia itu menggunakan satu sistem bahasa, iaitu bahasa Indonesia. Dalam waktu yang sama juga, kebebasan untuk bahasa, kebebasan untuk ngomong bahasa apapun, gak ada masalah pun di Indonesia, guys. Seperti yang video-video sebelum ni kita lihat juga, ramai aja, guys, yang bisa berbahasa Franses, Perancis, Jerman juga, Cina, Jepun, Inggris. Semua itu atas dasar kemahuan masing-masing, tiada paksaan. Jadi kalau dia bicara tadi, kalau dipaksa tu macam sebenarnya sebenarnya kita yang patut paksa orang kita untuk ngomong bahasa Melayu. Kita yang patut paksa. Kalau pergi berjumpa dengan teman-teman, pasti ada Melayu mix Englishnya gitu. Kalau jumpa teman-teman yang lain lagi, kalau berlainan kaum, pasti mereka akan menggunakan bahasa sendiri. Jadinya bila integrasi itu berlaku, katanya tadi, jadi agak sukar untuk kita berkomunikasi menggunakan fully bahasa Melayu, kan? Melainkan kalau kita panggil sebagai
bahasa Malaysia. Maksudnya di sini kesemua orang bisa gunakan. Tapi kalau kita sebut bahasa Melayu, hanya segelintir yang bisa. Begitulah jadinya. Tapi kita tahulah, majoriti di Malaysia menggunakan bahasa Melayu. Jadi kebanyakan keseluruhan tempat perlu menggunakan bahasa Melayu. Tapi situasinya sekarang ni udah beda, di mana bahasa Melayu itu dijadikan sebagai memang bahasa rasmi, cumanya terlalu bercampur aduk dengan English sebab kita ingin integrasi dengan orang lain juga. Itu yang berlaku. Kamu Melayu, kenapa kamu tak boleh cakap bahasa Melayu? Malu! I think it's really deep rooted into culture and everyone should know how to speak their mother tongue. And I think rather than seeing it as a bad thing, we should be proficient in many languages. Like, she can speak 4 languages. That's so impressive. And even though you say like different language, different proficiency, at the end of the day, you can communicate in all 4 languages, right? So I actually think it is shameful that I speak English very well and Malay not very well last time. But now I think I can speak Malay fairly well. And I do wish I also could speak Mandarin very well and Tamil. That would be like amazing. That would be great if all Malaysians can speak 4 4 languages. languages, yeah. But I don't think that's the thing that's gonna happen, right? That would not. Itu begini guys. Beginilah sepatutnya yang berlaku kepada apa yang dikatakan tadi, integrasi. Boleh tak kita Bila integrasi itu sepatutnya waktu SD, waktu sekolah dulu sudah diwajibkan untuk kita belajar bahasa-bahasa integrasi ni, termasuk bahasa Malaysia, bahasa Melayu, English. Ini Melayu English ni confirm lah. Lepas tu jangan dijadikan sebagai optional ataupun pilihan. Biar wajib untuk belajar bahasa Cina dan juga bahasa Tamil. Bahasa Mandarin dan juga Tamil, Hindustan, supaya orang Malaysia ini betul-betul menguasai 4 bahasa utama, 4 integrasi tadi. Begitulah, itu pendapat aja ya, jangan dipikirkan panjang lah. Tapi kita pengen bacakan komen juga. Okey, ini daripada Ferry RMD, katanya sebenarnya Indonesia gak pernah memaksa sih kalau soal berbicara. Bahasa Indonesia dibentukkan untuk bahasa persatuan dan identitas bangsa yang harus dijunjung tinggi. Tapi gak ada larangan juga mau bicara bahasa lain. Mau bicara bahasa Cina boleh, bahasa Inggris boleh. Bahkan di Indonesia sendiri ada lebih 700 bahasa, betul 700 bahasa, bukan 800 ya. Dan berbagai suku. Tapi dalam hal bersosial tetap menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa persatuannya. Saya berasal dari Pontianak. Kalau kumpul dengan budak-budak Pontianak, saya cakap bahasa Melayu. Tapi kalau bersosial dengan suku-suku lain, secara otomatik dia akan berbicara bahasa Indonesia. Ini lagi, sejak kapan ngomong bahasa Indonesia dipaksa? Oh no, sorry. Okey, Indonesia bahasanya banyak. Setiap provinsi beda bahasa. Tapi ketika ketemu dengan beda provinsi, kita pakai bahasa Indonesia agar saling faham. Dan bila kita bicara soal boleh tak kita asimilasi integrasi, aku nggak berapa ngerti itu. Jadi ada satu perkongsian juga yang dikatakan di sinilah. Pandanganmu salah tuan, tidak ada paksaan dalam menggunakan bahasa Indonesia. Bangsa kami punya identitas sendiri, yaitu persatuan dengan satu bahasa, yaitu bahasa Indonesia. Okey, itu maksud dia di sini. Maksud sambungannya pula, padahal bahasa Indonesia berdiri atas dasar integrasi, makanya menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa persatuan. Asimilasi itu ujungnya ada pada integrasi, kerana berbagai suku yang ada di Indonesia melebur menjadi kesatuan bangsa Indonesia sesuai dengan Sumpah Pemuda tahun 1928. Begitu guys. Jadi kalau soal dipaksa itu perlu melihat kepada sejarahnya balik. Jangan kita orang Indonesia ngomong sok-sok tahulah, begitu. Pastikan kita jaga pertuturan kita. Saya tahu anda punya bahasa Melayu sangat bagus, sangat bijak. Tetapi dalam menyampaikan bahasa orang lain, takut disalah erti, takut orang lain pun salah faham tentang apa yang kita ingin sampaikan. Gitu guys. So, jadi apa-apun itu saja untuk aku bicarakan soal
bahasa Indonesia kah ataupun bahasa Melayu kah. Yang penting sekali perlu melihat balik kepada sejarahnya. Tiada paksaan dalam bahasa. Itu yang paling penting. Apa-apapun, terima kasih kerana menonton dengan Depacik sehingga ke hari ini. Ya, ramai yang ngomong bilang apa, mana Depacik, mana Pak Arilnya, apa semua tu. Tapi ya lah, begini yang realitasnya yang berlaku, guys. Jadi apa-apapun, InsyaAllah kalau kalian ada lagi sebarang video untuk kita reaksi, just comment down below serta dengan link, dan InsyaAllah kita akan cuba yang terbaik untuk merealisasikan video-video anda. Tapi kalau ada tersalah bahasa, tersalah faham apa semua tu, kita minta maaf banyak-banyak, kerana aku sendiri pun cuba untuk faham apa itu integrasi, asimilasi, monisasi, mutanisasi dan sesasi lah semua tu.